मामो ngasimu kamen tagi wahang amaga loinana lakchare miyeng tabiriba khudingmakpu iko nonduna khurumjari ado madumgi kamen su pibiramna bagi damakta nolokchari ngasigi kamen ta hangbiram liba wahang adati karamba misakna sagai gi piba oigadage haibusini mam masi yamna khanabagi matam thengkhrabani mangda khana haudadana asoiba aranba kongai yaukibagi aramna aikhoi miyoibada awa ana kaya takhibasu leikrabani sagai piba haibasi chanabigi matungina masin manau manga po obdi pibanga tamanga po e haragadi khwaigi ahando maduna sagai gi piba oibam thoi adubu ahanna sagai gi piba oigadamni hairabasu luribadi mahakki lichat sajat amadi himban kaibang masisu amuk mathau tai aina ichilina mangagi ahanni hairaga aina mitop pi atopa sagai gi atopa furup ki nupi lausalluraba madudi ida iyan changkhre aina phana ahanni pibani hairasu aina piba oibe yaroi amana yek lauraba yek lauba di kuman lauba mangang lauba sibu ma yek lauba kaure hairiba nupi angang thiba matamda yek salai thehudadana masagi yek to masana lausalluraba madudi laida namunge laina mahak pu chanade mahangna ahanni hairasu mahak piba oibe yarro natragana mahak asi khoigi chaba thakpada chinjakta athingba leitaba apambata chaba chaningbata chaba tawningbata tawba haibdi chabada maning makha tamba mioi kaya su leitaba nate masisu sahaidaba charuba samna haraga sagai piba oiba misi ngaprum chaba yade waikhu chaba yade tharoi chaba yade asum haibana chingba akakna bamagi kharasu leiri adubu masi matamatamgi matungina tharoi si miyoibana chabada yamna kanaba haibadi calcium gi saruksi yamna marang kaini yawbo posak amani hakchangda mateng yamna oiba adugum chinjakni chaba yade hairipsi imoino lairembigi puyagi latam si nainarakpada imoino imana hairambasi wakching thada waikhu chanu tharoi chanu haiba thengnai adubu wakching gi thasi natrabadi taibangna chabada aigi athingba leiti haibagi wafam amasu akoigi imoino gi latam dagi thengnabasu yauri asumna koi chabada khara chinjak ngakpa tai lamchat khara semba tai lamchat sajat chinjak masi khara chumna chatpa mina piba oigadabani madu gi ngakpadu leitragadi piba oibada apan kharasu dum leitaba nate aduga hairiba karigama laibak thidana ahal lasina magi yumban kaiban dagi khangi amadagi khangi piba oibe yabagi khudong chabadu leitre hairabadi madu mayaina ahum subana mari subana oibe suya yaroi khwagi atomba manga subado maduna sagai gi piba oigadabani haina tamjaramge